Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱн пістің студияның аалҷылары полчалар республиканың ӧӧн олған хирургы Геннадий Канзычаков, пілістіг, опыттығ тіс имҷізі Игорь Килижеков паза Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев. Кӧрчезер, хайдағ аймах тоғыстағы кізілер пісте чыылыс парды. Сағынчазар, ноға оларны піріктірче оларның тӧреен чирі. Ол Палтах аалы. Палтах, Первомай, Есино. Пу ӱс аттығ аалда тӧрееннер, хада ӧскеннер, пӱӱн пістің студиязар килген кізілер. Че чоохты пастир алнында, пілдістіг, олар пӱӱн чоохтирлар постарының тӧреен чирінеңер. Пу чоохты пастир алнында піс Евгений Улугбашевті ӧнетін олған тузындағы арғыстарына чарыдылған сарынын толдыр пирерге сурынчабыс. А пу сарын праздник алғыстап ады полча. А паза ол олған тустаң пасталған. Олған тузыбыс пістің ирт парды, чыллар кӧместең чылызып парчалар. Чиитте тузыбыс пістің ирт пари, че кізінің чӱрее пірдее кирбинче. Чуртас чолы узах ползын, хазыхтарың чахсы ползын, пик сындырлы чӧріңер. Хайдағ даа туста чуртас чолында сын арғыс кізее кирекли полча. Улуғларны улуғлап, кічіглерні парсып, андағ пістің кибір пар нимес пе? Чуртас чолы узах ползын, хазыхтары чахсы ползын, пик сындырлы чӧріңер. Олған тузыбыс пістің ирт парды, чыллар кӧместе чылызып парчалар. Чиитте тузыбыс пістің ирт пари, че кізінің чӱрее чиитле халча. Чуртас чолы узах ползын, хазыхтары чахсы ползын, пик сындырлы чӧріңер, пала-парха ӧріндірзін. Улуғ алғыс, Евгений. Мындағ орта сӧстер ӱчӱн. Чуртас чолы. Сірернің прайзыңарның ол пасталған Палтах аалында. Хайди улуғларыңар пол парғаннар пу аалда? Минің, я, тӧреен чирім Тӧӧ сахынаң. 77 чылда піс кӧскебіс. Абам тоғыстаң хоостыра Ис совхозынзар килген тоғынарға 77 чылда, Степан Егорович. Бухгалтерияда главный бухгалтердің орынҷызы полған. Анаң соонаң аудитор совхозта полып тоғынған. Иҷем Татьяна Сергеевна чуртас тооза школада тоғынған, завуч полған, Ис школаның завучы полып тоғынған, пенсияға сыхханҷа кире. Игорь? Олар Хызылағабынаң килгеннер, что, ниме, кӧскеннер. Анда Топоевтер чуртааннар Хызылағабын, анаң ол аал, ниме, хайди, таратысханнар пасхалар же, и олар пір чарым аал Усейсі парза, но пасхалар, минің кир абам Первомайда чӧріскен чуртирға. Анда турып пӱдіріп алып, ол Набережная улицада школа хайда турча, вот анда пӱдіріскеннер, тура салынған чурт анда. Улугбашевтер сыннаң ол Нонып чирінең пит, я? Кічіг Ноныптаң. Мин Улугбашевтер ол чістер сӧӧгі полча, Пилтір родынаң. Мына алнында Пилтір сағайларның алынҷа полғаннар. Ара, ниме. А мин позым тӧреем Бондаревта. Анаң іҷем-абам анаң сығара 5 ай полғанда, мағаа 69 чылда піс Ис аалзар кӧскебіс. Аннаңар мин позым хан сандығым тӧреем Ис аалда. Минің туңмаларым прай Ис аалда тӧрееннер. А мин позым санапчам, мин, ниме, тӧреен-ӧскен чирім Ис аал тіп. Потому что мин, хайди кізі оңарыл сыхханда, Ис аалда тіп оңнапчам. Сірернің Ис совхоз тӧстелтір 57 чылда, аннаңар пӱӱл толча 60 чыл сірернің совхозха. Аннаңар прай чон пеер кӧскен полар. Туралар пӱдірчелер, совхоз кіні, тоғыс толдыра, ахча анда даа прайзына чахсы, тиң тӧлеҷеңнер. Сірер ол тусты кӧр халғазар, кӧрген поларзар. Хайди істенгеннер сірернің паба, іҷеңер, пілдістіг, прай совхоз чуртазының ибіре палғалыстығ полған полбас па? Арса сірер дее тоғынарға маңнанғазар? Ну, сағысха киргенде ол туста мынағы пірдее ниме итпинчең кізі чох полған. Прайзы тоғынған. Тоғысха прайзына читчең, пірезі мал аразында, пірезі хырада тоғынҷаңнар. Ну, школа, клуб, библиотека, прай ниме тоғынҷаң. Най ниме, хайди чоохтирға, кӱстеніс чон полған. Пісте школа тузында илееде тоғынарға маңнан халғабыс. От сапчабыс. Вот Игорь, Женя, мин школа тузындох от сап пастаабыс совхозха, ахча алчабыс. Чайғызын, кӱнӧрте аал аразында кічіг ле палалар чох чӧрҷең, паза кізі аал аразында кӧрбессің, прайзы тоғыста полған. Кирапсых-инейлер паза ох палалар, я? Я. Анда совхозта тоғынчатханда кем покосха чӧрбезе, от пирбеҷеңнер. Вот анда полған же. И хырылы прай ибіре, нимені полҷаңза. Совхозта тоғынчатханда хырылар прай аал ибіре. И малларны пирмей, малларын тағып тӧртібізі сӱрҷеңнер. И пасхалары хатхырҷаңнар пасха ааллардаң. Хайди сірернің малларың сӱт пирчелер, хайа чоғын чалғап сӱт пирчелер, хайди полған. Кӱл. Ам пос парған же хырылар. Аал хыринда хырылар чоғыл уже. А совет тузында нимені пӱктіде и тағаа сӱрҷеңнер. Пызалар пӱкті полҷаңнар, а маллар нимеге тағзар чӧрдібізі сӱрҷеңнер. Вот. Тоғыс кирек патты парҷаң анда. А мин читіре чоохтап алтырбын. Піс 69 чылда кӧскенде, ноға минің іҷем-абам ӱгретчі полғаннар, аннаңар ікізі, анаң пістің анда улуғ школа салды. Ам анаң ох улуғ. Андар Фёдор Алексеевич, вот, директор школы полған, ол хығырған. Минің іҷем английский тіл, прай пенсия читіре апарған. Но абам учитель полып, анаң, ниме, сельсоветтің кнезі полған ох. Вот, иди тоғындар. А орта мин мына алны сағынчам, тігі, олар Тӧрттӧбенің тігі кӧмес чоғары сӱрҷең никтер, я. Анда пірее от полған полар. Тіг саринда, тіг саринда полған. Анда даа хуруғ кӱн саринда, нимені тӧртібізі кистінде анда от полҷаң же, хайда чистек тіп чӧрҷеңнер. Нимені даже, анда от полҷаң, что. Ол саринда чистек кӧп полҷаң. Ол тағны ӱс аймах тее адап пиргеннер піске аалдағылар. Сірер хайди адапчазар? Тӧртӧбе. Тӧртӧбе. Ну, ниме теен ол? Ну, тӧрт абы, А ӱс даже вообще ат толырча. Аны Тӧртӧбе тіпчелер. Аның пар Тӧртӧбе, ниме, Тӧрдің тӱбі. Полча, я? Тӧр тӱбі. Тӧр, Тӧрдің пу сапчын же. Ана пар Тӧрт тибі. Пу тибелер же, Тӧрт тибі, анда ол же тағаҷахтар пістің пар. И паза пар Тӧрт ибі. Пу нимелер, нимелер же, тадар ибке тӧӧйлер же. Анда паза тағлар таппассың, піди мин кӧр чӧргем, Хакасия же. А то чоғархыдаң инчелер же, тігі Таштып аймағын. Аны чох, хайдағ сірернің тағлар чыласча. А пістің пу саринда, ол пу Ис саринда, ол Тӧртӧбе пар. А пу саринда Тӧӧ суғ ахча, анда, ниме, Тирең хол, анда ол ағастығ чир, андар идӧк піс матап чистек, Пис тағзар. А? Пис тағзар адалча, ол Пис тағ адалча. А піс аны Тирең хол тіҷеңміс. Пис тағ. Пис тағ аразында хол пар, Тирең. Ну, а пис, ну, кічігде андар чистек тіп чӧрҷеңміс. Чиге даже нименің. Піди сағын кӧрзем, чиит палалар аны чӧрбинче, піс чазағ андар чібілігі пар. Пір, анда нинҷе километр же полар. Андар 5 чыл полар ба, чох па? 5-6 полар. Ну, 5-6. Андар пеер пар кил, ну, чалғызы чӧр. Тӱг исчең, пілдіртпеҷең, ол арт, ам палдыр 1 километр даа пар килче, сымайх чылдырды, хынминча чалғызы. Піди чолға парчатхан кізілер кӧрчелер, олаң аял. Тағлар сала пасхаҷаң. Паза піди кізі хараана ниме тасталбинча, махтап пиріңер постарыңарның чирін. Но ниме ол пай, чон наба саблығ чайаачы. Но нименең ол артых пасха чирлердең. Ну, ол турча чахсы чирде, піди сіліг, ол нименең, тағлар ибіре, суғ, тайға чағын, что и чоллар парчатса, можно, мына алды электричкадаң, как бы, поезд чӧрҷең, чолға чахсы полҷаң, асфальт чол полған, Таштыптың Абазанаң прай, нименең, автобус читсе, можно парыбызарға, на переделкада, Молотовтаң даа. И ниме, что ікі суғ, тӧӧй суғ, пастағы суғ, и, ниме, ікінҷі тӧӧй суғ полза, Таштып хыринда ахча, Ағбан кӧмес ортых пар полза, нименең, пасха ис суғ, нименең, піди чахсы чир ол, нименең, истіг чир. И тағ хыринда тағлар парлар, тың чирге тоже саптырбинча, хайди асых чирде асых суғ турбинча. И тайғазы сарин, от саринзар, тайғазар, и Хызылас саринзар, сахчыхха чағын, нименең, чӧрерге. Прай ниме килістіре, ну, килістіре, что. Паза пістің аал, совхоз кізілерге пай, ниме, ізеністіг кізілерге пай. Алза, мин 85 чылда школа тоосхам. Класста 31 кізі полған тоосхабыс. 16 кізі институтха кірген. Анаң сағынчам, ниме, школада ӱгретчілер пик сағыстар пирҷең поларлар. Ол туста хайди даа статистика кӧргем, пістің Хакасия аразында індіг пӧзік процент институтха кірҷең национальный гимназиядаң на пӧзік полған. Пістің школа аның соонаң на полған. Анаң ары сағынчам, пістің ӱгретчілер, пик ӱгретчілер полғаннар. Паза пістің, искен ползар, спортсменнер кӧп сыххан, мастер узулары, 40 азыра кізі сыхханнар, международный класстың Голощап Иван Иванович, пістің кӱресчі. Кӱресчілер ле нимес, ниме, аар атлетикадаң, анаң суғнаң пістің ле аалда нименең атчылар паза чоғыл. Я, Ухчадаң пістің аалда атчылар, я, Ухчадаң паза чирде чоғыл. Паза алза пістің саблығ артисттер сыххан, Топоев харындастар, Женя Улугбашев, Боргояков Вениамин, паза даа пасха кізілер, анаң ары чонға най пай чир тіп санапчам мин. Имҷілер кӧп. Имҷілер кӧп, я. Анаң ары. Піди кӧрген, аннығ даа полған на, пала позының талаанын азарға прай оңдайлар пирҷең улуғлар. Я, прай кӧп кружоктар тоғынҷаң, музыкальный школа полған, кӧп ле чирдең ниме чир таппассың. Ну, ниме ещё мин сағынчам, что іҷе-пабазы и хайди олар чоохтанҷаң палаларға, мин, ниме, ӱгреніңер, ӱгреніңер, что хайди пирҷеңнер, что ӱгрензең, кізі поларзар, ниме, вот, иди, по-моему, тадарларның прайзында оңдай полҷаң, что ӱгреніп алза, піди ох тоғынарзар. Пістің даже соревнованияға асхыса чӧрҷеңзер, ну, анда сағысса кирчем, пір ир кізі анда сантехник полған, столовыйда хысханҷа. Вот, че, ӱгреніңер, че, мин лоғыс мында хасалмассар, че, пу кірдіг чирде, что. Мин сағынчам, ну, исем, мин анаң пасхалар институция, прайзы чізе, что, ӱгреніңер, ӱгреніңер, анаң ӱгреніп алза, кізі поларзар, что. Вот, андағ. Ам андағ пар ба, чох па, андағ нимелер, улуғларның палаларына даа чоохтапчалар ба, чох па? Анда даа іҷе-пабаңарның оңдай полған сірерні ӱгредіп аларға. Я, правильно. Оларның тоғыс полған. Ӱгредіг пирерге. Улуғларның онза нимеге турғысчаңнар, пример, хазах тілінең чоохтаза, что вот пу, иди пістің аалдаң кӧргізі, как мин нимеге кӧксем салғам пастазын пу Вова Тиников, Римменің оолғы, что ол уже, ну, как бы пістің туста медке кір полған, что аны алды тоже полған, ана вот Вова да медке кір полған, как, ниме, я, кӧксендің ікінҷі парған Сергей Мамыш, что Степан, Степаныч, я, вот, ол, аның ниме полған, Кызласов Демидтің оолғы, Толя. Толя, что вот анаң пісігеннің соонаң, что де, кӧместең, кӧместең анда парча. А піс соонда тоже парлар, я, иди полар, сағынчам, что. Кізі кічігде улуғларға кӧкчензе. Ну, что пістің школада вот, ну, ӱгренген, что вот иди тоосхан кір полған, анда даа медсестра сидік кір полған, что ол туста. Тың, минің. Аха, а Евгений хайди чайаачы, кем асхан пастағы? Чайаачының сығара чоохтим. Идӧк мин амға тусха читіп чӧрчем. Ис алында ибіре чистек тирігі, чайғызын имиске тирчем. Аның ағылығы килісче. Ана мында хазахтар деп сурыпчалар, син хайдаң даа хонҷыхты сурыпчалар. Пісті апар килзең анда тіпчем. Ам анда аалдағылар тирзіннер. Матап хармах тигі чӧргензібіс. Ол син суғ аразында. Я. Тӱзі чӧргензібіс, анаң ис алза чӧргензібіс. Пірезі Таштыпха чит пар килҷең. Я, Таштыпха чит пар килҷең. Ниме, унаға алза, школада уғаа кӱстіг сыннаң коллектив полған. Анда ол кічізін сығара мин оңнапчам. Анда директорлар, ну, алысчаңнар. Анда полған, ну, вот Фёдор Алексеевич, анаң полған кем килген, Доможаков полған, тоже. Доможаков. Георгий Николаевич. Пастағызы ниме полған? Топоев Василий Прокопьевич. Василий Прокопьевич. Анаң Доможаков. Анаң Георгий Николаевич килген. Да, Доможаков Георгий. Аха, анаң кем, Михаил Иванович директор полғанда. Ну, мин парчатханны оңнапчам. Аннаңар олар, сағынчам, директор или коллективті мағат тутхан поларлар. А паза пістің анда школа искусствоның филиал, учительдің филиалы полған. Ну, алынҷа тура полған. И анда пістің анда баян апарылҷаң, ана духовой оркестр полған. Аалдаң кӧп кізі, оңнапчам, чӧргеннер анда. Син кем чӧрбеезің школа? Мин сізді чӧргем. Минің туңмаларым прай баянға чӧргеннер анда. Аннаңар пісті кем, Фёдор Егорович Табаев, ниме, вот апарған. Вот ағаа алғыс, ол кӧп кізі анда. Ну, паза анда Александр Сергеевич апарған. Вениамин Боргояковты Александр Сергеевич там ӱгреткен. Фёдор Егорович аны тоже ӱгреткен. Аннаңар меге, ну вот, пӱӱн Игорь чоохтапчатханда кӧзін полған. Вениамин анда тоос, ниме, Абаканский музыкальный училище парыбысхан. Анаң ол кил парҷаң, анаң тіҷең, вот, соонаң, тіпче, мағат ӱгрензең, тіпче, анда кірерзің, тіпче. Вот ол меге кӧзін полған, мин соонаң, сигіс класс соонаң аннаңар музыкальный училище анаң килібіскем. Аалда баяннаң тоосхам. Пістің анда кӧбізі, вот Пётр Топоев ам пу прай, ниме, тиріглерді итче. Ол идӧк музыкальный школада чӧрген. Культура хайдар пӧзік синде полтыр. Дина Иннокентьевна Кайланчакованы хығырғам, че маң чоохтанып килбеен, аның іҷезі ам даа тіпче, іҷеме поғдархапчам, ам даа аны чонда тіпчелер. Ол культураның устап партыр. Полған на кізі андағ кізіні табар, я, аал хонии алып алза, пабаңар тоғынған сірернің. Пірдеезі чӧйленмин, кӧӧктенмин, прай кӱс алып, пірге тоғынғаны мындағ кізілер сығарған полбас па? Пос тус че пірдее чох полған. Обед алнында школада тізең, анаң ибзер килчезің, иб аразында, мал аразында хайыныбысчазың, анаң таңдағы кӱнге уроктарға тимненіп, анаң нимезер, пістің спортзал, кічіг аалда ӱс спортзал полған. Кӱресчең спортзал, аар атлетиканың спортзалы, пасха, паза школада волейбол, анда мини-футбол ойнаҷаң спортзал. Кічіг аалға ӱс спортзал. Анаң ибде прай ниме итпістең, уроктарды итпістең, анаң кӱрезерге чӱгӱрчем. Анда кӱрезіп алып, анда тренировкалар ит парза, анаң школазар чӱгӱрчезің. Анда волейбол ойнап парчазың. Анаң ибзер килчезің, 9 час тузында. Пірее читіре итпеен уроктарды читіре итпістең, ол ӱйге. Таңда иртен школаға, анаң пазох иди парча. Ондағы тус даа андар-пеер пас чӧрҷең тус чох полған пірдее. А сірер спорт тузына кандидат хайда кӱресче? А мин ікі кӱресчедең кандидат полчам, ниме, анда даа классический полған, ам греко-римский тіп адалча, паза олаңай кӱрестең кандидат мастера спорта. Мин анда даа, мин кӱрезерге идӧк чӧргем, мес махнан зиндеге. Я, прай чӧргем. Ол хайди, Нормалығ, уже прайзы палалар. Хайди ир пала спортнаң айғаспас, я. Анда ойын пазы уже прайзы чӧрчелер, ниме. А мин ноға чоохтапчам, анда Александр Гордеевич апарған кӧрісті, кем, Гена, ну, сураҷаң, пу теоретический саринаң же хайди харбазығ, вот, минің сағызым халған, вот, тағы, ну, унаға ла харбаспасха, хайди тигі микке итпеске, анда тастирға же, на хайди приём идерге, прай сураҷаң аны. Піс анда даа ол тусты, анзын оңнапчам. Ну, аның системазы чахсы, мин ам сағысха кирчем, ниме ол, харбазығ, ниме ол, улуғлар хайди тоғынчалар, ниме, миккелерде тартып алып. Аның средний палалар піди ойнаҷаң, а кічіҷек палалар ойнап чӧрчелер анда киліп. Хысхызын соох же ойнирға, олар спортзалда киліп ойнапчалар, кӧрчелер, ойнапчалар. Ну, кӧмес харбас полчалар. Кічіг пала кӧп харбаспинча, за, майхсых, ну, ара, иркінче, ағаа, кӧмес, анаң парып, ойнапча, ол хайтпаҷаң, кічіҷек, лишь бы, ниме, ойнап, анда, ана, тартылча, ол пала чӧр тартылча, ол улуғларны кӧріп, аны кӧрзе, кем-де ойнап, пасалып, ниме, пасхалар, нименің, соның, ну, кӧріс сыхчалар. Улуғда Саша Барашков, анда, Альберт нимелерді отрабатывать уже, піс оларны кӧріп, анда. Ну, ниме, хынығ пас, нименің пас, ӱгредіг саринаң, ам сағынчам, мурсынчаңзы, мин, ам даа мурсынчам, хайди ол поставленный полған. А городта полғанда уже пасха иді, хаҷан национальный школада ӱгренчеткенде, ну, анда пасха иді полҷаң системазы турғызығ. Ам піди кӧргенде, сірернің ноға андағ кӧп таланнығ кізі сыххан, сірернің прай оңдайлар полтыр. Музыка, кӧг школазы, нинҷе спорт секциязы, нинҷе спортзал, пірее аалларда хаҷан даа полбаан, аннаңар арса хайдағ даа таланнығ кізілер, палалар постарын ас полбааннар. Паза сірернің хормачы тілліг кізілер осхас. Хызыл площадь пар сірернің. Анда сайыл парған пӱдіріглер, сыннаң даа хызыл кірпістең тӧӧйлер ол Хызыл площадьха. Адай улицазы, ну, хайди адап салғаннар вот сірернің улицаны дее? А мин обычно аны Степной улица тіпчем. Аны сірер пӱӱн чоохтазар же. А мының алнында анда ниме, шоссе чох полҷаң. Мының алнында анда сымзырых, нимелер, машиналар чӧрбеҷеңнер. И адайлар, кізілер маттап тутхан полыбыстыр. Аннаңар пістің, ниме, хайди, улица же ирт парарға уғаа сидік полған полар. Ана хайди адап салған полар. Паза пістің Пастых улицазы полған. Я. Анда ниме, анда Пастых. Степанович, анда. Чох, чох, мин анда чох. Пастых улицазы. Пастых улица. Целинный же полбады, Ивановтарға даа, чтобы Мохов директор совхоза полған же. Стройцех кистінде же. Анда, аны Пастых улица полған, я. Паза харғалар полған. Ещё ниме, Чуваш улицазы полған тоже. Ам школаны чоохтааннар ба, ниме, что школа хайда полған, амғы туста ол набережная адалча, мының алнында Чуваш улицазы адалҷаң, чуваштар кӧп чуртаан, аны кӧзідіп, Албутов нимелер, ниме, чуртааннар анда, аны кӧзідіп, аны Чуваш улицазы адалҷаңнар же, ниме. Паза пістің аалда пасха нациялығ чон чуртаан, немецтер кӧп чуртаан, литовецтер полған, ыстырған чон че. Прайзы тандырдынаң хандыр чоохтанҷаң. Поғдархаснаң мин Ис аалдың алай хайдағ аалдың тіпчезер ам? Первомайдың тіпчезер. Мының алнында чиит туста Хызылчарда ӱгренчеткенде чоохтаан, портовый город Полтаков чоохтанҷаңмыс. Ниме, хайдағ за портовый город Полтаков, там. Ну, мин ам Ис тіпчем. А тадарларда мин ниме, Первомай, ниме, чоохтапча, что, а піди десе хазах тілінең, что нименің, Полтаковтың, что. Хайдаң суразалар тіпчем, тӧреен чирім Тӧӧ, ӧскем Исте. Вот піди чоохтапчам. Ниме, мин чоохтап пирем, ниме дее, сағынчам, ну, пос чирін ном итіп, хайди-да, культура саринаң сағынчам, хайди-да полыс пирерге же. Аннаңар 2 чыл алнында симфонический оркестрді мин нимезі, ниме, Первомайзы апарғам, Ис аалзы же апарғам. Ну, ӱнетін пістің дирижёр, симфонический оркестрінде ам 50 азыра кізі, ам 60 азыра кізі уже олар. А олар чӧрчелер аймахта, піди Асхыссар, Таштыпсар, Абаза, мында аалларзар чӧрчелер, анда хайдағ сыңмастар. Аннаңар парар алнында тӱсче, Вячеслав Геннадьевич, дирижёр тӱсче, ниме. А сірер анда, ниме, сценада кізі сынҷаң, орын чидер бе, минчем. Парза чім, прай сым парзар чім. Но вот іди солисттерді, оркестрде апарам. А пістің глава анда полча, ниме, Есентинский муниципальный образованиенің кем, Руслан Чистогашев. Вот ол тем сығдырып тусхан, ещё зал анда толдыр полар пол. Че полыс пирем. Ну, зал толдыр полған. Ну, итіс пос халбаан че. Аннаңар ол Вячеслав Игнатьевич пір хати тіпчем, парыбысты Первомайзар. Анаң пір кӱн тіпчем, парыбыстыр, нимезер, Полтавковсар парыбыстыр. Ол тіпче, син чоохтап пир, хай аалзар парчазың, пір тіпче. Ал позы городта ӧскен кізі, ол аалларда чӧрбинче. Анаң тіпчем, точно хайда піс парчабыс, Полтавково, ам идалашхан Полтавково дим. А позы мин аны ис ал тіпчем. Суғ хоостыра, я? Я. Суғ хоостыра ис ал. Я, ана, ну вот алыс парысхан, мин Есенинде полған, ал мин сағынчам, пу надо оны адын артыс саларға. Ол Есенинский совхоз полҷаң же, Есенин же, танып шын, Первомай полған ол колхоз, имени Первомая полған колхоз. Анаң Полтак, ол Пултых апчахтаң хоостыра Полтакова, а Есенин, ол Есенинский совхоз. Аннаңар прай палғалыстығ. Ол, ну, а мына алында же ол чолда табличкада полза, Есенин пазох, анаң соонаң Полтак. Я. Ӧскен же, піс 80 чылларда хайди Сафронов, Молотов, анда тадар аттарын пир сыхханнар анда, ол, я, Полтак пол парған, что. Полтак. А сірерге дее, вот, Евгений хайди симфонический оркестр апар килген. Сірер аал аразында чӧрзедӧк, холым ағырча, мынзы тіп, кӧр пирче поларзар. Я, кізіні кӧр салзалар, ол ағырығларын сағын килчелер прайзы. А удаа поларға килче бе амды пу чирінде? Ну, хайди чӧр тизең, тың на удаа нимес, ну, ікі ай аразында пір хати полча полам. Минің анда аҷам чуртапча, Герман Степанович. Ниме, мал имҷізі полған совхоз тузында, ам совхоз чоғыл, позына кӱстеніп тоғынча. Сірер че? Ну, ам минің кізі халбады, іҷем-абам ӱреп парғанда, что удаа киліспинче, но чистек теерге, миске теерге пар килче, чайғызын, хысхызын кір пар килче, но ӱттіре парчазың, кӧрчезің, всё равно ибіртең парбинчазың, ал ӱттіре парчазың, кӧр поларға хайди. Чӱрегің всё равно сыстапча аалға, ӧскен чиріңе. Полған ниме, я, таныс, я. Я. Арса миске, чистек мында ырах нимес тепче, и пос чирінде теергені. Ну, хайди нименің энергетический заряд алчазың, что анда тағзар сых пар килчезің, что нименің хайди даа кӧрчезің, хайди алысча, хычхыда хайди полған, ниме, ол суғлар хайди аххан, ол алыстырча, піс кічігде полған, ол сабыҷаң аал саринзар, ам оң саринзар, плотина саринзар, же ӱстең кӧрчезің, хайди алысча пар, хайди ачых чир полған, ағас ӧс сыхсаннар, хайди ағастар полғаннар, анда, ниме, чазы пол пар, кізілер ӧсірчелер пар ағастарны, ходыңа сидік чылларда полҷаң иди. Пасха тус. Я, пасха, я, тус пос, пасха тағлар алысминчелер кізі. Хотя, ой, анда ағастар полғаннар, кізілер ӧртепчелер анзын. Или мин пілминчем, или кем аалдағылар ӧртепчелер, килген кізілер бе ӧртепчелер. Удаа пол парча, анда ағастарны хайди миске полҷаң, мында ағастар хур парған. Ну, узур сыхханнар чарымызын одыңа тоже. Иди. Сидік чыллар парча, и нименің кізілер тоже сидік чыллар, кічігде полғанда пасха иди полған. Че. Идӧк чоохтап пирем. Минің аалда іҷем Валентина Семёновна чалзаан чуртапча. Аннаңар піс туңмаларымға даа, Слава Серёжанаң даа, піди выходнойларда изерсіре, полған на выходной чӧрчебіс. Ну, піди алыс кем пар килер анда. Пар полыс пирер анда, одың чар пирер анда, уголь кир пирер, ну вот, хайди киліс парза. Но паза минің ипчем тоже Ис аалдаң. Ана хазиным, идӧк кем, Нина Прокопьевна анда чуртапча. Ағаа полызығ даа пар килчебіс. Аннаңар сыбыра поларға килісче анда. А піс, ну, килісче субботаға парарға. А мин сағынчам, пірее идӧк школазар пар килер сағынчам. А анда надо улаң ӱкӱнде парарға кирек. Суббота позыртып пар поларзың анда. А пірее сағынчам анда, школазар унаға тоғазарға идӧк концерттің пар килче. Мин как артист полып кізі. Палғалыспинчазың, я? Че, улуғ алғыс пӱӱн пістің студиязар килген ӱчӱн. Сірер хатабох олған тузында полып, ол тустағы кӧрізінең постарыңарның алныңар чоохтап пирдіңер, улуғлап, хынып, аарлап. Улуғ алғыс сірерге. Че піс пу кӧзідігні тоосчабыс Евгений Улугбашевтің сарынынаң, ол чарытча аны позының чонына. Эй, алты хылыч атханым, алты ӱне кӧглепчей, хайҷы кізі хайлапчатсай, арғал чонға истілчей. Читі хылыч атханым, читі ӱне кӧглепчей, кӧгҷі кізі кӧглепчетсей, кӧп чоннарға истілчей. Ах тасхыллар полбаан ползай, ағын суғлар хайда сығар? Алып чоным полбаан ползай, арығ сарын хайда сығар? Кӧк тасхыллар полбаан полза, кӧбек суғлар хайда сығар? Кӧлік чоным полбаан полза, кӧлік сарын хайдаң сығар? Ах тасхыллар полбаан ползай, ағын суғлар хайда сығар? Алып чоным полбаан ползай, арлығ сарын хайда сығар?